Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне республикӑри мӗнпур тыр-пула пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗм лаптӑкӑн 58 процентӗнчен пуҫтарса илнӗ. Кӑҫалхи вырма кӑтартӑвӗсем тата малашнехи ӗҫсем пирки правительствӑн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑр пырать. Тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 500 000 тонна ҫапса илнӗ. Ку енӗпе Елчӗк тата Комсомольски районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫанталӑк хирте ӗҫлеме май парсан ҫитес 10-12 кунта аграрисем вырма ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Тырӑ вырнипе танах ҫӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшсах ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ 19 районта пырать. Паянхи кун тӗлне 609 гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илнӗ. Пахча ҫимӗҫе пухса тирпейлесе кӗртнипе ҫеҫ тупӑшлӑ пулаймӑн. Тавара лайӑх хакпа сутма тӑрӑшмалла, унсӑрӑн хресчен услам илеймӗ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе ҫулсерен республикӑри хуласенче Кӗр парни ярмӑркка йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уҫӑлчӗ. Ярмӑркка кунӗсенче ватӑ тата сусӑр ҫынсене тавара тӳлевсӗрех киле илсе ҫитерме пулӑшаҫҫӗ.